Lasi non abang ke la non car kimi chibonai atum ke documents piplang det mati. La non ration card ke. Apotsi non ke la non akimi chi-apply atum ke inut aphan than nangne. Than pe do pulote hala inut bak keso so det puta si chelang ite khelo. Ke non ration card document bi non si plang det. Apotsi non la car kimi chi-apply atum aphan ke than nangne. Lasi neli lam ke lang det. Nangtum kesang kelongle atum side lo ma? Te nangtum pilo pupo lo non la? বাইদেউ, কেতিয়াৰ পৰা হৈছে এনেকে? কেতিয়াৰ পৰা হৈছে? কেইমাহমান হৈছে? 1 জানুৱাৰীৰ পৰা। 6 মাহ হৈছে। চাউল পোৱা নাই? ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট দিলে নে নাই? ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট? নাই, নাই, দিছে, অনলাইন হোৱা নাই বুলি কৈছে। Alongle kave atum do, kecho ave kangkir atum do. Anke latum aphan pilo pulote, card kimi nanglar pipo, card kimi nangbonai pipo, pu amen pen, idon pen 100, 500, 200, 300 pusi kirung. Anke keduk arat atum arnivang hajira non lom arlosomar atum 150 ave. Pinsomar atum ke 200 ave. Laso nini nithom hajira pangrumsi, lamar kating a-card kelongdunji aphan, 500 pangrumsi pidun nangji. Kalima kalang rat atum dei. Anlo pulo an aphisi, anke pidunpo, jamadunpo, la ta kalilang, hala nanglang, la ta kalilang, hula ta nanglang, pulo mati jo. Anke ilitum keduk atum ke ko-ansi kepidun unpo. Kalima kalang. Mera bhikti along, idon na 100, non ta Jirsong Rongpi atum pen danglok hakhi do jo. Lasi neli kelem a-secretary aphanta, president atum aphanta chokubomlo lapu kali pi kumarli. Nangtum jongsi nangkam dover nangji, klem longver nangji pulote, rat aphan klem pipi mino. Nangtum ko-ansi kachojorji ma, ko-ansi kechoji ma, chonoi nangtum ta nangpiso, nangso do, nangpok do. Christian nama Bible along kopilo ketok, murona kepi achai nong nangtu ragri pu keklem nangne choche te. Cho nangpo. Seta rat atum kelong nangji amuti pinoi. Ne kepuji ke card che-ot krai atum aphan pisi offline, online, online, online pu kebonai pinang lang ba. Kedamtang ha Sorma ahut pen Roland Ingti ahut pen kelongbom atum. Tokbok tai sivet lo, berklak tai sivet lo. Corruption ave pute. Dei, BJP sorkar corruption ave pute. Ma lason ave pute, non ke. Kalima kalang. Politics lapu lapu pu alam kali neli kaningje ke. Alanglitum aphan akam ba suntuk nangplungjui nang pu alam kali Karbi bija. Cholong rapet te, do rapet te pu. Non ta paklem nang, paklem nangli pu aphan kali. Dei, seta non neli kaningjedun kangtung ke min athepi ke lalo. Alangtum non lo chetokjir ba nangchechak tekangji ma nangchechak tekang ke mo achiklo mo achiklo lo, online nangpalong pi apo. Jongsi chak thekthe pulote, alangtum keklem thekthelo. Jongsi nangchak tekang dak pulote, alangtum keklem theklo, itum adon tin pen boi jonthon amang. Poisa 500 le ne 500 piji. Keduk nai ne hidi chet ave bang ta. 10,000 ne chainong jonthon ami. Kalima kalang. Arnivang ta ke munpo si ne ardom ni lang pen chami. Ana pisung angbong si nelitum neli barat atum karjap. Kalima kalang. Keklem ke, pini arni chairman aphan nai arju ingtung, nangli secretary atum along pen pressure pilo ma nangliphan, nangli office hadak dunlo ma. Pini arni Surin Teron pen, akhe secretary atum banghini si Bokajan dam chotchot. Ladak member avedetlo ma. Je lasonsi kesung itum kepholo, komali, nangtum executive meeting dolo ma. Dolo ma nanglitum executive meeting. Nanglitum chephan nangke. Sungpik jo, kadokave jo, chijinso se ma. Inde nanglitum executive meeting dolo ma, laso aphuthak chingvailo ma. Neli lata arjunam ingtung. Nangtum meeting chephalo ma executive chairman, nangliphan neli ahin pen nangkarju ingtung abangke nangli chairman apulo he dolo. Secretary itum ke offline ta la lason lason lo sungpikpiklo. Nangli meeting phalo ma, executive pangrumlo ma. La isi arjudam ingtung. Anke akom pamu pen pulo, ladak 303 neli inquiry kurisi ladak neli longlo. Ladak mut AAY loksi itum Nilip along hedi 148 card holder do. 148 card holder do. Total kelong nangji ladak 51 quintal 80 kg an do. Anke mo pen secretary pulo 303 quintal vet pu. 303 ke quintal la kali. 304 quintal 50 kg. La call la. Inde halaso AAY, inde 51 quintal 80 kg ke nasing bochok la inde lata. Lasi ladak le pen le lang anta ladak ta kangbo do. Lapen ke neli ningje dam-o-elo, nanglitum abangke nelitum ke akimi ta che-apply det thelo. Ma pulo rat atum. Update pidun noi. Ako update di pute ako nanglitum klem det the pute nangthan dang nelitum methang cheklempo. Lasi neli ahin pen Nang aphan, within this month, ko-an ma period nang-ennon lapen pachun noi. La isi alam lo. Hini alam neli question abangke mo pen itum a-rong asar lo, SGB pen ta arjulo, lapen chairman atum nangthanlo. Athe committee atum pen labangso alam aputhak chiklo sirkep plengdet aphi tame executive chingvai sar avepin lam puke lake thidung alam lo mati, thidung a-question alam lo mati labangke. Ning oi nangne de, nanglitum LAMPS atum tame ning oi nangne, lapen kadokave tame members atum ning oi nangne. Sitame labangke as a neli bihek tame as a rong asar pen a-question lo. Athe neli along don phlikep do, don phlikep pen don ingkoi sose atum non sang chodeng mo ave. Non pen Ingti sangho pu ason, sang ke Ingti sangho period ahut nanglitum rong pondet non, nelitum ta arjang muchetpo, komatsi nelitum ta ponbomlo. Amatsi alanglitum ta arjang chetlo. Abinong ke kerapdun LAMPS aphan. LAMPS aphan nelitum kerapdun. Athe alanglitum nithom angbongsi sang release det itulo. Anke 21 days ke alanglitum release lo mati. Free detlo. Alanglitum ladak ke wait kuri re. Wait kekuri pen le sang nang release dun kali. Sitame hadak ke nelitum ke daga pala pensi kedin si kepilo. Sita aling sitame rong along ning pangsamlo, LAMPS along pini ani pressure nanglele pin lang. Lapen documents mane epakvet, Aadhaar card epakvet ajoine ta nelitum si vanglo. Lapen passbook a-xerox epakvet ajoine ta nelitum si vanglo. Sitame non jitia lason alam nangliroklo pen ke nelitum tame concern ave, nangthan check nangji pulo, o nanglitum aphrang ke nangrapdunbomlo pu hisap si nangpu nangji de. LAMPS atum tame lapu abangsi nangchoro thu nangji. Kedamtang an ke nanglitum nangrapdunbomlo. Nelitum anghor nangparyang thu chetlo. Sita non abangke sorkar pen aron alo nangliroklo. Non abangke ladak LAMPS alongsi sang pithu nangpo tangho pu alam nangthan check pusonte nelitum ning ingsam. Sita laso alam ta ave, labangke weak point, LAMPS atum ta. Lapen executive labangso alam aputhak sorkar along pressure pidam nangji pu ke la, sorkar atum nangtum vangpak ho nelitum along pu ke nangkupelo, SGB pulo. Lasi neli LAMPS atumsi, committee atum hasi ilitum ke depend lo neli along kedo arat atum an ke. Ladak bangkre pho members do, ladak chairman do, latum aphansi depend lo. La achiklo an vang, sorkar pen nangkeron alang asang longji ma longle ma pu ke. Hadak bangpho dam nangji, bangkep dam nangji ke alanglitum alam lake. Lasi pini neli karju abangke. Lapen mo pen alangli puthulo, lasi ajat, lapen neli kechunri thuji pini rat angno, lapen LAMPS angno kechunri abangke. Ajat akam abangke, neli LAMPS pen ta nangrap tha pusi neli chunri kangtung. Athe xerox epakvet aphan ta nelitum aphan nangrap un-e, LAMPS atum. Sitame ladak adjustment do, ladak maintenance aphan kopine sorkar pen do mati di, lapen la tea garden ta kalanglo ke LAMPS aphan. Lasi alanglitum honorarium akalang neli chini, lapen nelitum kadokave ta chini, LAMPS atum tame central pen le dormaha kipi kali, la we know that, lake ilitum kadokave ta chini. Alanglitum ladak pensi sorkar pen la maintenance aphan nanglo si alanglitum ladak pensi rengdun nangpo, lata ilitum chinilo. Sitame si nelitum aphan arong arong rat atum dak line pati hu dak pen dak an an arni keso krep bang krep. La-an harassment dak dokok pusi, la-an ke aduk do-onglo pusi, nangtum methang methang arong chepon remoi pusi nelitum aphan nangpulo dei. Nelitum laso ateng si nelitum pibomlo. Nelitum ke non adhu achiklo nangche-endunde puta nelitum mo adhu ta nelitum pidet pima pipedi. La non nelitum ke neli partner la SGB ke. Non adhu nang-endunde ta mo adhu nelitum pi. Ante pipo si dak neli blame pipo si nithom an sang pipo kirchek titi. Latum ni ko-an lo dak LAMPS along ke chido nangji. Alangtum keduk kelak arat aphan chinine pusi alangtum matha ma. Nangtum 26 days laso dak do nangji dukan lake. Oh, lake alangtum akhi kali. Apo akhi kali. Kali ma alang dei. Rat akhi lo. Rat akhi lake. Nangtum chojor non, cholang non, setame kopi pusi offline pinchongde. Netum sodak anta netum lok si karchak dei, offline aman ahok lang. Nelitum non sang kepibom rong sirkep aphan nelitum kepibom. Nelitum non alanglitum ladak an ne kechepathe-i arat nelitum aphan don nangpi thu rong. Kopi pusi nangpi rong. Netum si adon adon anut anut aphan netum si document pangrum kali ma kalang netum la rong tin kepon ma. Netum si kepangrum. Ansi netum aphan abang ke nang respond pe non aphi nangkethan thu hur abang ke netum aphan sang nangpipelo parlan ta netum nangthanthe. Netum ke ane ningduklo. Ako netum ako lapen chingki thu nang phone chukuri nangkethak ke nangtum episode chukuri te chukuri noi ta. Non netum alangtum aphan pareng pelo non alanglitum la non ke online kevangbom hedi. Laso online kevangbom ta alangtum arihong kep na don adon pen kedam la alanglitum collection dam kali. Committee atum nangtum collection dam nangthantha. Committee atum ta secretary atum dam ma. Damde netum la rong rong pon atum si netum si charjap. Non netum tam kelongle kali. Netum thanan ta netum jong tam long ta netum aphan secretary ke ha. Netum aphan la. Akaprek kali lake ne sai dulu. Dei ne kipu kangtung kali. Ne kachihok si kedo. Seta nephan party lam pen alam ta dono alangli chini jo. Phangcho sangho ke hai non ulai ne ulai tun te halaso pen ta dei. Seta party lam pensi neliphan ladak nangpatong-i, neliphan nangthan-i. Seta me lake pobitro akhi kali ho, kali ma, rat atum. Nilip LAMPS along itum sang kelongdunde akorte ingjir lapen sarpi sarpo popai phurun lapen members do-an aphan aphrangsi neli bangso meeting along chetong thek pusi neli akero parpiklo. Aparta hini akero parpiklo itum Nilip team media team atum anang chetongdun pen lamthe the thini kethan thulong pota neli cho parpiklo. Neli pine keningje chokchedet pute neliphan arnam pen neli diya atum tha. Lasi itum akesung kadokave ta dolo, sang kelong atum aning aronglo, bonta kelongle atum kachirulo. Lake neli ning dolo, neli ning ta duklo. Seta nelitum un-an pen sang kepalong ai bor-iponpo, kedamtang ta bor-iponlo, longle ta chalo seta neli un-an bor-iponpo, labangso penap penap diang bo neli office dam pen neli members machepon pen sodak pen ta chingvai dampo, lapen jongsi chingvai jongsi answer mesen ba henorem sana thuma puthot neli la sang kelongdunde akorte lapen ingjir lapen members atum aphan ba kethe keding aphan chang se kupu sa chingvai pen ako angsong anta kedam seperti neli nangtum pen lamchak chechak lo. Total la Nilip LAMPS along card pakwan do? Non ke 1690, 1690 seta lake mane lin ko lin hukep le kelongle mane ke lin pho kata do seta non amat kepibom aphai lapen kelongle lang aphai ko-an do? Non 1690 ration card pibomlo lapen kelongle aphrang ateng pute 3314 do seta non kelongle 1690 be lapen an kelongle lang. Ante la kelongle ke-ong, kelongle ke-ong munak pen nangtum kepalong aphan ko-an update bomlo, ko-an bor-iponlo nangtum? Neli kethon alo ponbomlo lapen ayang non ka-approve pre ta dolang ration card angbong 90 ration card kelongle lang na approve pre lang, approve tanglo pusi pu ta sang nangdunde lang. Lapen komane bang phong bong bang thom kilo le atum non banghini lason dutbomlo lapen asang nangkambomlo. Lapen akimi ration card ta non neli fill up si ponbomlo, lake mo September pusi neliphan lamthe dak pen nangpudun. Lasi non neli upgrade ponbomlo, lasi lake chonghong anvel la jasemet ke, lasi kelongle dak atum ta neli un-an penap penap diang bong office damsi kemesen nangtheklongpo pusi neli pini nangtum kachingvai alam an than dampo, atum decision nangpi ateng ansi neli klem ponthupo lapen neli along hakhi cheponpo. Kedamtang an nanglitum ladak LAMPS along executive meeting dodedet pu ko-an ahok? Kedamtang sang kekom pen neli executive committee haso room si dolo jo, dolinlo sang kosonma non la-an vet thanlo, kipi aron thanlo, anta chingvai ponlo lapen Offline atum pilongle puke neli methang kali angsong pen order dokoksi neli pilongledetlo. Lapen aphrang ke neli online offline pirapetlo bonta inut banghini atum akangchek pen kether pen apot neli pilongledet chingvai linsi akop abangke online ansi pichotlo. Government aron ateng ke online kedo sang pichot nangji, lasi nephan nangpuchot. Nangli komatsi nangliphan nangkather mane nangchek lapuson? Dolo inut banghini beneficiary atum dolo, netum ke methang si Aadhaar card si baduk si kelong pusi netum kelong nangji aron, kelong nangji aron an netum long nangji pulo. Laso ateng si ako neli executive phat si chingvai thulo. Tangte labangso asai jongsi pachun thekthedet pute nangli ahin pen kopilo? Neli ang pachun aphan member pen chingvaipo, lapen bang government decision kopisi klem asai atum arat aphan hangthu, hangthu det. Tangte mo pen inut banghini atum kaningje sang pi-et-edet lapen chiklo jon ni apharman chiklo jon pichot pu kopu-an ahok. Labang neli theklongle netum se register do, neli achiklo jon vang chiklo jon batai ni pitu ta pidetlo, achiklo jon vang ta pinon ni thang laso adai abang avelang theklongle nang labang. Nangli ang neli piponpo. Tangte la LAMPS asang ke service kedo atum mate sakori kedo atum aphan ke pilongle pu ko-an ahok? Lake nanglitum neli lam kali, neli secretary si kipu alam kali, nanglitum news kaporhe tame nangtum si kethek thulo. Government a news lo bang, government atum thanbomlo. Government service kedo atum ke ration card apply longle pu abangke, lake aron dolo nephan apply lo aphrang, ingti song do ta sakori atum card hang-etlo. Seta inut banghini atum ke jama me dolang ta neli amen chinine-et. Ta neli jongsi hanglo te halatum aning oilak ko, government aron ateng ke sakori kedo atum ke ration card en longle. Kali pute hala sakori abangsi iri nangji pusi government atum nang sar nangthan un. Te nangtum prapjin pen la executive kedo aphan pine kamatha dolo ma? Penap angbong neli dulin po aning samo pha-et pon dosi penapdik neli upayan lengthe. Mane pisi mesen decision long pote anke nangtum aphan po chingvai thurap pen na. News portal atum aphan ang seme keru vipar piklo, Nilip akesung public along, ahongjai along nanglitum tangdak oni bu pen nanglitum nanghiri kosonme akeru vipar piklo. Pini Nilip arat atum 50% ansosi, a-Nilip arat atum dukpik sungpik pensi pini ladak kachingrum. Kachechak ta hedi, kachechak kedo ta kachechak selen lo pini ningkan isi lo itum Nilip arat atum non andat netum sang longponpe 50% an baki. Sang ta isi ke thedunglo. Lapen isi abangke non ladak ke laso bangso ration card ke isi officially documentation asonsi damji. Pini ajat asai le choklem dam ta pini se le chelang dam isi sami isi labangso a-card nangkehangpon dokok iti. Nelitum labangso a-card kethilot ajoine nelitum Nilip asor, Nilip arat atum pe non 50% an bak Nilip arat atum Ayushman card bonaidun longledetlo. Dak Nilip atum ke, Nilip asor ke kedukdet keboidet atum ta dovek. Sa kedukdet keboidet pen ke non ako ration card si ako nangpathipilot ke Nilip LAMPS atum adai thepik lapen adai the-o. Thangjang latum adai che-en nangji. Lapen ke isi abangke ladak Nilip LAMPS along sang kipi pusitame ning samjin avelang, la non online dobomdun ta. Labangso Nilip LAMPS along sang kipi ta chairman chinidunde. La inut banghini kethek atum chepathekdet cheparedetpo. Ladak executive meeting na avelo, executive discussion na avelo, sang kipi arni ta executive member atum ta thangta chinidunde. Inut banghini atum chepathekdet pensi labangso Nilip LAMPS ke nonpu anta lapusi klemponbom. Inut banghini atum chepathek cheparedet pensi labangso Nilip LAMPS ke solaibom. Lasi ne isi chunuri atum ke ketheding atum same labangso Nilip LAMPS along aputhak nanglitum same bangra nangchingkipidun tha lapen nangchingvaipidun tha, athe nelitum ningkan parjonlo netum labangso asang kelongde plus laso asang aso bangso a-card kethilot pen ajok nelitum documentation akam anta pending huklo. Lasi nanglitum aphan social media atum aphan an same nanglitum aphan chunilo labangso akeduk kesung asi angtong kadokave anu an same nanglitum kali aphansi chunilo. Dak arat pen ladak non kachetong ration card do kedolo, bonta do seta nelitum aphan akethitang asonsi nelitum ration card nangpinchong pidetlo. Nelitum 50% arat non ration card avedet ba delete asonsi nelitum aphan pini nangpaklanglo. Nelitum ning keduk ning ke-oi pini pen October pen pini an chiklo jongsi kep nangplengtanglo, nelitum sang kelongle. Lapusi nelitum aphan la pini angbong alanglitum jongsi nangchechak thipthe pute nelitum hoi rat akeduk kesung pen karchap karchak thip un nangji apotsi nelitum abangke government pen amonit si nelitum along LAMPS along ke nangsolai nangpo. Jongsi alanglitum la chechak thip ave pute nelitum committee abangke diop det nang. Jongsi chechak thip thekthelo pute ke diop ta ke dioplo pen la nelitum ke government pen akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli nelitum along na rat akesung nangchehumri nangchitoi ra nelitum along labangso alam abangke ahokpet abang LAMPS atum along humri ra rat atum along nanghumri ra nelitum nang-arju pen rat alamthe kelongji aphan ke nelitum, neli barat hoi pen chunhumri lo. Neli ahin pen lamthe la-an helo. Nilip LAMPS along executive meeting lapen selection by election lapuson kepado phoi ko-an anlo nanglitum kachinidun ateng? Nelitum kedamtang ajut include pen keklem chinghon akorte Roland Ingti keklem arni pen la non an alanglitum ladak election lapuson ave, selection puta nelitum chinidunde pen committee atum pen chingvai sar lapuson kali, alanglitum labangso a-LAMPS along non kasonai bom ke alanglitum signature campaign pensi alanglitum klem. Lake political a-voice pen ajoine pensi ladak nelitum Nilip arat kan katura lason do-ikkoklo. Lasi nelitum along Nilip LAMPS along abangke selection ta avelang, election ta avelang. Lapusi committee atum alanglitum klemlo, alangtum pachunji bon pulo bonta nelitum ning chithithai avedetlo, pini anke Nilip arat atum lapuson asong asai sitame nelitum chesong nangkoklo. Nelitum ako nelitum chesong si bom nangte nelitum ningkan ta non kejutlo. Ahisap ning chiklo jongsirkep nangpleng-et nelitum sang longledetlo. Mane bang keso operation nangji, ration card nangji te nelitum ration card ave. Nelitum ration card ave te Ayushman ta apply thai avelo. Anke nelitum aphan apulok si kesung chechak nangji te nelitum chechak un-edetlo. EM kehai atum sitame nelitum Nilip arat keduk arat la non nelitum media person along karjap prong atum aphan sitame nanglitum nelitum. Tangte nangtum ta LAMPS asai hem along ithi chiklo jon pen ni ko-ansi nangtum dak sai hem along kachedolo? Secretary lapen salesman atum ke prai kedo si ong, nelitum te member ke kaike ma ke daito ta avedet apotsi nelitum ke ma hopta isi angbong ba chiklo jon angbong sang ajor hula. Arnisi nini ba nithom bak dodunpo, bad baki an ke lapuson si alang atum si klempon bomlo. Pilo sang kejor ahut si president amei phu ke kenang dochot pu yan ma? Kali, kali. Sitame labangso ahut nelitum kelang ketarli bantang kanangkok je mane abang longledetlo ma, mane abang longlo ma pu. Sitame akenang dolo te nelitum chephapo meeting, chingvai so discussion pon son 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 ta nelitum do. Baki an abangke, meiphu abangke, sai hem along dodunde. Mane, kaike ke, nelitum akenang do pusitame, hem nelitum kam do dokok pusi nelitum un-un verve. Eneke ahokpet ke, meiphu jongsi ave pute, secretary ta klem un-e, ahokpet ke meiphu ta dodun nangji. Dodun nangji. Tangte nangli ke dodun pakom hek ke, non kevangji lang ta lasonsi klempo ma? Kalilo, la nelitum akenang lo ta lake secretary pen ba nelitum member pen jongsi kopine kechingki chethan nangji lapen ke dodun nangji akam an ke nelitum dodunpo. Kevangji lang abang ke. Kenang latum ningje, mane idet mantu nelitum na domine setame prai ke neliphan nangthan. Nangthan si amuk atarik sang keji po. Amatsi neli ta ason ason thekdet ta do. Setame nangthan si ong. Totally nangthan si nelitum. Lason lo ke apor neli si bak si pitikang. Cholo. Kormi Orang dei, Kormi Orang Budang Rongteron. আজি আমি চাউল 7 মাহ হৈ গ'ল চাউল পোৱা নাই, জানুৱাৰীৰ পৰা। আৰু এইটো ৰেচন কাৰ্ডৰ আমি যি নেকি ৰেচন কাৰ্ডৰ যিমান আমি ডকুমেণ্টছ যিমান বিচাৰিলে তেনে আমি ইয়াতে দিলোঁ। আৰু এইবাৰ আহিবি আৰু ল'বি, এইবাৰ আহিবি ল'বি, এনেকৈ কৈ থাকে, আহি থাকোঁ, গৈ থাকোঁ, আহি থাকোঁ, গৈ থাকোঁ। আমি ৰেচন কাৰ্ডৰ মূল্যটো কিহৰ কাৰণে নাপাওঁ, যিহেতু আমি বুজিব বিচাৰিছোঁ, অনলাইনত কেলে নাহে? অনলাইনত ফিংগাৰ দিবলৈ তাতে স্কুল ঘৰত গ'লে, তাতে ফিংগাৰো দিলোঁ। অৰুণে লৈছিলে, আৰু আমাৰ দেৱেন আছিলে। পইচাও দিয়া হ'ল। আৰু পইচা কিমান দিছে? দুইজনৰ আমাৰ 10 টকা, 10 টকা, 20 টকা দিয়া হৈছে। অ। আৰু এইদিনা ফৰ্ম লৈছিলে, সেইদিনা ফৰ্ম লোৱা ওচৰতে ক'লে যে নহয়, ফৰ্মটো এতিয়া মই ডকুমেণ্টছ চব আনিছিলোঁ। অ। তেতিয়া ক'লে, "এতিয়া ফৰ্মটো অনা নাই, ফৰ্মটো এতিয়া পিছত আনিম, তেতিয়া দিম" ক'লে। তেতিয়া মই ডকুমেণ্টছকেইটা লৈ পিনি আকৌ ঘূৰি গ'লোঁ। ৰজনী বাইদেউহঁতৰ বাই ওচৰত, দোকানৰ ওচৰত আহি বহিছিলে, তেতিয়া গুচি গ'ল। আকৌ সিহঁতি ফৰ্মটো আনিলে, অ। আনি পিনি আৰু জিতেন কিলিং ঘৰতে চাগে দিলে নেকি, অ। সেইদিনা আমি খবৰ পোৱা নাই। তেতিয়া পিছতে কৈছে, আমাৰ গাঁওবুঢ়া ঘৰত কৈছে, "বাই, তাতে ফৰ্ম দিছে, ফৰ্মটো লৈ আহিব লাগে" কৈছে। আহিছোঁ, তেতিয়া মানুহকেইটাক পোৱা নাই, তেতিয়া আৰু মই ফৰ্মটো অনা নহ'ল। এতিয়া আপুনি এইটো যে লেম্প এইটো চৰকাৰক কি ক'ব বিচাৰিছে যে চাউল বিষয়? চাউল বিষয়ে আমি পোৱা নাই যে আমি পাব লাগে, কেলে পোৱা নাই? আগৰ এইটো চাউলটোতো আগৰ পৰাই পাই আছো। পোৱা নহয়, পাই আছিলো। এতিয়া আমি কেলে পোৱা নাই? পোৱা নাই মানে কেতিয়াৰ পৰা এনেকুৱা হৈছে? জানুৱাৰীৰ পৰা। জানুৱাৰীৰ পৰা জুনলৈকে পোৱা নাই চাউলটো? নাই পোৱা। পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়া পুৰণাটোতো আমি এতিয়া পোৱা নাই, পিঙাৰ দিছো, পিঙাৰ দিলেও চাউল পোৱা নাই। এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছো। LAMPS along lapu-an monit kepangrum nangkok alamthe pachini ma? Pini neli LAMPS along kepangrum nangkok alamthe ke lahelo, kedamtang ningkan soselo nelitum rong along documents pangrum thap pusi nelitum rong along documents pangrum pilo, kedamtang 2022 October achiklo pensi nelitum documents submit pilo. Lasi within 60 days angbongsi labangso card, ration card active ji pusi nelitum aphan nangpachini pen ajoksi nelitum rong don meter atum aphan pachini ponlo. Lasi halabangso 60 days angbong pen chunchedetlo, pini 60 days angbong adim abang ke non ke already 7 months ke par-etlo. Labangso ajoine si nelitum rong arat atum abang ke nelitum aphan pressure nang-enbomlo. Nanglitum, nelitum documents nangpangrum ki, nelitum throkkep pharo nangpidun, nanglitum choi si ration card nangpachun pitek therek ma. Si nelitum labangso alam public pen alam dokok pen apotsi pini nelitum dak Nilip LAMPS along pressure nelitum public pen vang rin nangkoklo, lapen jo labangso alam koson ma pulote je dak Nilip LAMPS along committee atum a-decision kosonsi ke-en ma, ba committee atum aphan Nilip LAMPS ahin pen, secretary ahin pen koson a-responsible si do ma pini ilitum rat thekpronglo, rat chinipronglo, lasi halabangso alamthe ke neli thanpon kedet sita choklo, lasi pini Nilip LAMPS along kosonsi rat atum aphan bevar ma lake nanglitum kadokave ta pini klardak pen longponlo. Lasi je 60 days adim non 6-7 months par-etlo, lasi immediate labangso ration card je la offline a-ration card amokha je 12 digit numbering dolo, laso 12 digit numbering kedotang atum aphan kosonsi pa-active ji ma lake Nilip LAMPS atum daito che-en nangpo, lapen secretary sir alangli responsible che-en nangpo, athe officially ke secretary si responsibilities Nilip je LAMPS along chairman ke lake meiphu lo, dak Nilip LAMPS along, dak office along kosonsi kedo kethak nangji ma, committee kosonsi organize nangji ma lake alanglitum upor lo, lasi neli pini nanglitum social media atum kevang, lapen nelitum public kevang kachetong long alamthe ke, neli nanglitum aphan pithek pen alamthe kethanpon, kepachinipon alamthe ke lahenlo, lasi nanglitum ba Nilip arat do-an sitame je ration kangthir, rat akangthir ahok lo, laso abang hala jasemet pini kachingthir kethan, lapen kachingvai pon, lapen kachethan pon alam lalo. Ration card aputhak offline lapen online, laso ak bahak dokok. Hala 50% online, 50%, 90% abang ke hala offline nangdokok. Laso aputhak si pini tongsekot pen rong asar, lapen sorkari gaonbura, khegeding atum, LAMPS along vanglo, lahai alam aputhak klardak pen kachingthir kethan long, choro lo, lapen apen nelitum LAMPS pen kachechak dun alamthe lalo. Je un-an pen, laso offline apot online kevanji aphan un-an keklem pon kepachun ponji aphan si nelitum pini lamchak chipidun. Lasi laso lamchak kachipi along jongsi un-edet, ba chokdamdedet pulote, ako rong rup lapen kethe keding kachini sarlar atum pen laso alamthe aputhak nelitum pen chethan thupo. Puthot keklem thurapet, ba kepachun ardi kechipi pen labangso akam kepachun ra abangphutin ta online asang, online a-card kacheplang-etji aphan klem pon thu nang pusi pini nelitum lamchak chipilo. Lasi labangso along kethe keding atum nangcherap nangchetudun nangpo. Ko-an akeder keprap pen kepachunji aphan nangtum kamatha dolo? Nelitum labangso alamthe aputhak ke penap immediate nelitum committee chephapo, penap nelitum solution enpo, penap de ke abang nelitum Bokajan along dampo labangso alamthe aputhak. Lasi hadak pen ko-an ke-un, ko-an ke-un-e, ko-an keder, ko-an keprap, laso alam longlok si nelitum rat aphan puthot pachini thuji. Ta un-an kepachunji. Ari pen ta neli longlunde, sang longlunde, lasi sang longvek nangji ma pulo. Nangli ration card kedo ke? Ration card kedo. Ration card ke mi long-etlo, nelitum abang kaban la. Oh, longlundedetlo neli non ta. Aphrang abang rong ke longbom. Lasi mentu. Lapu iri pen ber nangji pu along nangtum berdun longlo ma? Ber longlo. Berdun longlo. Sita longlundedet. Lapen ako kaprek lason documents hai pidun nangji pu nangtum pinlong. Aadhaar card, oh, Aadhaar card nangthon tu pu, Aadhaar card ta pidun-etlo. Lason lason a card nangji pu ta nelitum nangji, anke nelitum pidun-etlo. Seta longledetlo pini arni anta sang long-idundedetlo. Te nangtum non pilo pupo ke? Nelitum ke longvek nangji pulo. Oh, sang long nangji. Cho nangkok ke. Aphrang ta lahai card pen longbomlo, lasi nelitum ke longji aphansi nelitum chepaduklo. Ko-an ne document Ingti sangho keklem ahut ke, so chiklo le nelitum nang-en-unde pu ta mo chiklo ta so chiklo apharman ta nelitum long-iklok titi. Seta non abang ke kopi apotsi kelong-ik-edet ma. Lata. Laso ahut ke chiklo jonni jonthom le nang-en-ikdunde seta so apharman nelitum long-ik-e. Non ke nelitum ha January pen ta sang long-ikdunde. Nangtum kevang ke konat pen lo? Nelitum kevang ke Borsali Teron arong pen. Ana ke helo bong atum jo. Ekeng pen loklok si nelitum kevanglo. Anke poisa ta ave, auto le nangdunji seta nelitum poisa ave, chongda chot ke mati bong atum. Ke poisa avelo, neli keng pen loklok si kevang. Nelitum keng anke kevanglo. Dang nangdunpo anke sang longpo ma pu po sang ta pon longle. Chunji mene pusi nelitum nangkapor-idun pensi. La ana ke non ke nelitum vang Borsali Teron arong asarpimar bang ke neli. Throk ho do. Ke nang nangjedundetlo dei bong atum.